everyone. Uh, this is Karma from Big Ben, your English Academy in San Joan Despí. Well, that's a pleasure to be with you one more Monday. And on ens pots trobar, ens pots trobar al carrer Baltasar d'Espanya número 58. El nostre telèfon és el 93 373 21 13. Recorda, Big Ben la teva Acadèmia d'Idiomes a Sant Joan d'Espí. Seguim informant-vos de que ja tenim preparats els nous cursos d'estiu, intensius que t'ajudaran a fixar tot el que s'ha après durant el curs, intensius que t'ajudaran a, bueno, acumular tots aquells petits coneixements, aquells petits detalls que t'ajudaran a passar l'examen oficial. Així que vine a Vic Truca'ns, sol·licita informació 93 373 21 13. A part d'aquests cursos, també tenim el curs express, ja ho saps, aquell curs en el que donarem forma i posarem ordre a tot allò que ja saps. Segur que t'has apuntat a més d'un curs d'anglès, segur que l'has deixat perquè has pensat que estaves perdent el temps, els diners. Doncs a Vic Ben et volem ajudar. Vine a Vic Ben, en 36 hores i 3 mesos acabaràs comunicant-te amb anglès. No és fàcil trobar persones amb un nivell d'anglès com el teu que puguin interaccionar de manera que puguis créixer. Doncs Big Ben té el Social Club. Allà podràs comunicar-te amb anglès amb persones d'un nivell similar. Tindràs un professor que actuarà a l'hora de moderador i de professor perquè eh, us explicarà les noves estructures gramaticals i el vocabulari que podeu utilitzar depenent del tema que estigueu tractant. Així que no ho dubtis, vine a Big Ben, t'informarem. Um, today we have a great, great surprise because we have a guest. Uh, and we are talking about Luis Campo Vidal. Uh, Luis, uh, welcome to our program. Thank you. Okay, it's a pleasure and it's an honor uh, meeting you here. Mm -hmm. uh, Luis Campo is from Campo Rails, as I am. This is not the first time I talk about Campo Rails here because uh, I love Campo Rails. Luis Campo loves Campo Rails and uh, we have to share some, something here. Uh, well, Luis. Uh, it's uh, well. Uh, I want to tell to all our viewers, all our listeners, that you are an engineer. You are very connected with communication, with TV producers, and apart from that, you are also a writer. Well, you have a very, very long and big career, and. First of all, uh, before starting with the uh, essential topics I want to talk about, I would like you to tell us how important has been uh, or has uh, yeah, has been in your career, both as an engineer and a writer, um, the possibility to talk in English, to communicate <coughs> in English. Well, uh, when I studied uh, high school, mm -hmm. the language we used to study, it was in an signature, it was French. But then, eh, uh, well, all the technology, all the uh, progress in technology came basically from United States and from England, mm -hmm. and that, uh, well, that make a uh, jump an alarm, to say, well, maybe French is not the language I should study. Mm -hmm. Then uh, I decided uh, to study in in a American institute oh. in, in Barcelona, That's then a British Institute. Mm -hmm and um, that was very useful because with some uh, first level of english um, i started to work for a, like engineer uh, for a british company mm -hmm. in in um, in barcelona participated a multinational company yeah, yeah, yeah. and um, also it was another alarm when i started uh, telecom i uh, dated uh, some of the books were only in English. You know, uh, it was not uh it was very limited uh, mm -hmm. uh printing and then uh, they decided not to uh, translate to Spanish, then we should study in English. Then uh, for that reason, English was almost mandatory for me. Yeah. Uh, I should uh, go to to English mm -hmm. and that helped help me very much okay well so i guess that without uh, communicating or being able to speak english you couldn't uh, you couldn't uh, have access to some or mm, some of the uh, information that you needed uh, to get all the knowledge meant that it was required uh, to being an engineer maybe mm -hmm. so it was very very important yeah it was very important then in in this company in this british mm -hmm. company I also received course, yeah. courses in in England, yeah. but maybe three weeks, five weeks, no? yeah. And uh, one of the conditions wa was mm -hmm. to speak English. Yeah. Because uh, sometimes when we when I arrived there, mm -hmm. they make me a test, no, to say. Oh, yeah. Because you know uh, at that time, mm -hmm. they considered that the Spanish people didn't speak English. Yeah. And they said, uh, Do you speak English? Yeah, they, they were right. They were right because a long time or some time ago, it was uh, it was an, uh, normal using English mm -hmm. as a language uh, to communicate in your job or mm -hmm. so on. So they were right. Then there, well, all the manuals, all the classes, all the people who was there, they were mm -hmm. from different uh, from the Commonwealth countries. Yeah, yeah, yeah. Then uh, everybody speak English in their accent, no? Mm -hmm. They were. Well, from many African countries, yeah. uh, Asian countries, from Europe uh, mm -hmm. from Spain no? yeah, yeah, yeah. <laughs> And um, that uh, was very helpful also because the only way to communicate was mm -hmm. in English. No? I guess uh, it, uh, it was a very great experience because apart from practicing your English and learning even more, you had the opportunity to uh, know a lot of people from mm -hmm. all around the world. So sure. it's, it's great. Yeah, it was very interesting mm -hmm. and um, also you know the tv was in english you know, mm -hmm. because there yeah uh, and uh, also you know i arrived to to dream in english oh my god uh, that's because great because it was you were totally, totally immerse. in, uh, immersed uh, totally immersed totally helped me too much because uh, even later i changed to another american mm -hmm. company mm -hmm. and the language was uh, basic uh, okay. if you didn't speak english you couldn't work for them. Okay. Well, uh, el Lluís uh, ens està explicant com d'important eh, ha estat a la seva carrera professional com a enginyer el fet de poder-se comunicar amb anglès. Per què? Perquè la major part de la informació a la que havia d'accedir estava en anglès. Els manuals, molts d'ells eren en anglès. Eh, ara, inclús imagino que deu ser, encara els manuals deuen estar ja tots en anglès, o els llibres. I a part de tot, eh, l'empresa o les empreses on ella ha treballat eh, l'enviaven a fer cursos a diferents països on es trobava amb gent de diferents parts del món o i, i utilitzaven l'anglès com a llengua comú. És per això que moltes vegades us dic que eh, l'anglès és la llengua comú. Eh, vivim en un món global And if we know English, we can communicate s'aból área del of Així que no doubt, Big Ben. Okay, Luis, thank you for giving us your experience, for sharing our experience with us. And, well, how was that you changed from being an engineering and uh, going into uh, communication, world TV? <coughs> Tell us. Well, I um, mean, Well, I was working in that British company mm -hmm. five years, yeah. no, 8 uh, years. Yeah. Then two more years in uh, the American company. Mm -hmm. And then I used to read a magazine, an American magazine. Mm -hmm. uh, whose name it was uh, Every, Everything Designers Need. Okay. Then I was yeah. just learning technology, mm -hmm. but uh, it was uh, some uh, articles there uh, and they uh, they spoke About the uh, other things, no? Mm -hmm. no, not only technical, but also about a company, how it works a company, yeah. and mm -hmm. all that. then uh, one of the of the articles, one uh, who was impacted to me very strong, uh, said that uh, um, a company is like a tube. No? Yeah. It's like a tube. Mm -hmm. In one side of the tube enters the money. Mm -hmm. In other side of the tubes uh, leaves the money. Okay. Then. <laughs> Ehm um, I realized that I was in the part that, uh, in the technical part yeah. who lives the money. Mm -hmm. If I wanted to win more money, I should move to the other part of the Yeah, thing. to the first part. <laughs> <laughs> the, then um, I just um, I was thinking about and I said, "Well, I want where is the money? The mm -hmm. money is in marketing and commercial, no?" Yeah. Then I talked with my managers. I said, mm -hmm. "I want to change to uh, commercial." Mm -hmm. Auto marketing. Well, yeah, it's possible, but maybe in two years, no? Mm -hmm. Then I said, well, I don't want to wait two years, no? Mm -hmm. um, and then I realized that uh, they invested so much money in me, mm -hmm. in uh, education, that uh, for some computers, there were big, big computers, no? mm -hmm. computers who control uh, Hospital Clínic de Barcelona, yeah. uh, Central Nuclear de Vandellòs, yeah. big computers, mm -hmm. and then uh, if I leave the company, or if, if I move to another part, uh, they were lose this education. Okay. They should invest again. No? <laughs> then the managers block me to go there. Then <laughs> I leave the company and then I started to move in another site, yeah. not so technical, but mm -hmm. more marketing, commercial. Okay. And, well... Uh, The time went by and uh, suddenly you published your first novel. How was it? How was the change from uh, technical issues to writing that mm -hmm. it, maybe it's a more humanistic task, a more, uh, mm -hmm. uh, I don't know, isolated <coughs> task? Tell us. Well, um, uh, from my, I was living in Gornella, mm -hmm. uh, in, a, uh, in an area whose name is Almeida. Yeah. And then we have. Uh, when I was 15, 16, 17 mm -hmm. years old, no? we have a, a um, social center there. Then we make a magazine. Mm -hmm. uh, we, we used to write, we used to make yeah. cult cultural uh, activities. Articles and activities. And activities, yeah. activities and uh, uh, weeks in culture and all mm -hmm. that. No? Then that was there, no? <clears throat> but then when I moved to, I left, um, you know, the direct technical activity. Mm -hmm. Then um, I, um, my, my brother, Manuel, called me one day. He said, well, you change the company again. You don't tell me because I have a project. I'm blocking a project mm -hmm. uh, whose name is uh, Haka 98. Yeah. It was, uh, you know, uh, Jaca wanted to to get the uh, Olympic Games, the Winter oh. Olympic Games. Yeah. Um, and then uh, Manuel was the responsible to make the project. Mm -hmm. but he well, just one moment. When Luis uh, is talking about Manuel, he is referring to Manuel Campo Vidal. I'm sure all of you know him, and I didn't, I didn't uh, tell anything uh, at the beginning, because we are talking mm. with Luis Campo Vidal. But when he refers to Manuel, is Manuel Campo Vidal. And well, okay, go on, Luis. Well, then um, we started to make. this project i mm -hmm. i moved to madrid uh, yeah. and we well i make a, i was the director of the technical uh, dossier of mm -hmm. 98 mm -hmm. and after that came other projects yeah. because it was a consulting company mm -hmm. and we make a project for aragon tv mm -hmm. all the project of the televisión de aragon yeah, yeah, yeah. Uh, we made it mm -hmm. and um, later um uh, Manuel started to work in Antena 3. Mm -hmm. I went back to Barcelona, continues eh uh, yeah. um, the consulting activity mm -hmm. and later I I I was uh, director of a company of, of cable and cable TV. Mhm. Mm mm -hmm. well, all that was moving. Mm -hmm. um, but uh, I wanted I don't I didn't want to work work in a company in Madrid, ¿no? Because mm -hmm. uh, that uh, was a barrier for my social life. Yeah. My daughter was in Barcelona. Because you, you were located in Correia or in Barcelona. Barcelona in Barcelona, Barcelona at moment, yeah. Then uh, I made, I was 11 years, I made uh, 1,100 flights oh, my God. with Puente Aérea. <laughs> And then I was... <laughs> That's crazy. <laughs> yeah, because I came every weekend, no? Every weekend. And then yeah. during 11 years. Oh, my God, that's... Then uh, I decided, well, I want to stay in Barcelona mm -hmm. with my family. And then I came back here, mm -hmm. I started to make consulting. Yeah, yeah, yeah. Then one of the customers was a publishing com company, mm -hmm. and uh, I should uh, deal with um, uh, directors, uh, uh, scripters, mm -hmm. you know, with, uh, with some people I didn't knew, Very well. Mm -hmm. uh, what they do, no? Then I decided to take a course in Sgai <laughs> about um, um, TV movie, TV movies. No? Then in that course, they said, okay, you have to write a character of a person. No? It was like, it was like a task eh, that you yeah. have to do while you were doing the mm -hmm. the course. Then I did, I create a character who is this person. Uh, De Alexia, Hurtado. Alexia Hurtado was born in that course. Mm -hmm. Oh my God! Well, uh, for our listeners and viewers, Alexia Hurtado is the main character of the novel that we are going to uh, talk about with Luis because Luis is the author of this the novel, and well, Alexia Hurtado is the main character. And now uh, I know uh, how she was born. She was born as a character uh, while he was uh, doing the course. Estem parlant amb el, amb el Luis Campo i ara mateix m'acaba de dir que jo no ho sabia, ha estat una sorpresa que mentre ella estava fent un curs de eh, pel·lícules per televisió, perquè ell ja havia entrat una mica en el món de la comunicació, doncs una de les tasques que va haver de fer va ser crear un personatge i ell va crear Alexia Hurtado que és la protagonista de la saga de novel·les eh, que ja anem per la cinquena de novel·les de les que el Luis Campo és autor. Doncs, bueno, una gran sorpresa, big sí, sí. surprise. Okay, so the, that was. Then okay. uh, the course uh, finish. Mm -hmm. Then I I kept that, uh, that, uh, yeah. uh, that that profile that character. Mm -hmm. And uh, later, you know, I I used to go a lot to Figueras yeah. because uh, well, I used to spend some time uh, in Calella de Palafrugell. Fruita. And then I had many visits mm -hmm. and with the visits eh uh, this oh, I want to go to Museu Dalí Museum. Dali, uh, Dali museum. Yeah. Then we went there and then I saw the museum several times I was tired yeah. of eh uh, Museu Dalí, no? Yeah, yeah, yeah. And then uh, I I I atien I didn't enter into the museum. Just mm -hmm. hey, go yourself and yeah. I stay here, no? Mm -hmm. And then meanwhile I was waiting, I said eh uh, I was angry with Dalí Museum. Why? Because uh, the, the stay there, uh mm -hmm. I, I should dedicate a lot of time yeah. I lose a lot of time no? yeah. for my friends. No? Yeah, yeah, yeah. And then I started to think how I could uh, keep uh, something again, mm -hmm. Museo And then I yeah. was thinking about Oh Robo God. en el Museu Dalí. Yeah, Robo en el Museu Dalí és la primera novel·la del Manuel Campo eh, on precisament ens presenta a l'Alexia Hurtado, que és, well, she's the main character eh, that we were talking about. Eh, ok, so, the first novel, Robo en el Museu Dalí. Okay, mm -hmm. and it was because this circumstance that yeah. you were there. Because I was there, maybe one hour waiting. No? Yeah. And then uh, well, waiting for your friends and well. Waiting and then said, <laughs> "Well, I have to." I have to <laughs> take advantage of this time. I have to take advantage of this visit I have here. To use, uh, yeah, the, yeah, the, uh, it no, has to be useful for me, you know. Yeah. Okay. And then uh, that was the first novel. Mm -hmm. Then I wrote it. Um, you know, it's very difficult when you make the first novel. Mm. To find some publisher, yeah, some uh, editor who wants you to, yeah, to do. But, but I, I found one. Then yeah, was it, difficult, or yeah, yeah, yeah. it was difficult? Yeah, it was difficult. It was difficult because mm -hmm. I contacted. I have contacts. Yeah, but they say to me, well, we will receive uh, 70 proposals every week. Mm, no? yeah. someone has to read it. Yeah. then they, give, they They cannot uh, uh, read. Uh, inside the company. They give yeah. some other people who read three pages. Yeah, it's normal. Yes, yes. Mm -hmm. Then, um, well, but I, I, I was lucky. Finally, you found. Uh, I, I phoned yeah. a publisher. Mm -hmm. And the publisher uh, me one day, said to uh, me, Mossos de Esquadra phone mm -hmm. and uh, they said uh, they want to know you. Okay, well, very, told, very good news. I told to my My father, mm -hmm. um, and he said, "Well, if you want, I go with you." No? Uh, <laughs> Why? Because uh, he, <laughs> he was, was afraid. worried, or uh, he, he was a, a friend? He afraid, afraid. Afraid. He was afraid of the situation. What happened? Because hmm. when we were young, with my uh, with my brother, and yeah, um, guardia civil came sometimes home, no? to, yeah. to ask and all that. Well, no? for politician issues, for us, maybe, yeah. Mm -hmm. yeah. And then uh, my my father just. Yeah. Uh, Connect, connected, connected, connected uh, so fast. Then I went there, I mm -hmm. talked with a, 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 a lady there, and mm -hmm. that uh, she's, no, she's very important in Moses de Squadra, mm -hmm. and she said to me, well, I read the book, and I think, Alexia, it's me. Oh, my God. <laughs> and we were That's talking, and yeah. we have a very good relation. Yeah, yeah, yeah. She, uh, later, other, other novels she read Mm -hmm. The novels before I published. She, she identified with Alexia. Yeah. Oh, that's, said, well, that's Alexia, great. The profile you show yeah. here, uh, the characteristics, the, the sense of humor the, mm -hmm. it's me. Uh, yeah. we, we were talking about okay. that. Okay, that's very good because that means that Alexia is a very reliable uh, character. Uh, it's, it's a, it could be a real woman mm -hmm. eh, because sure. if uh, this police officer or this um, this woman, who is working as a police officer, feel identified with her. That's uh, mm -hmm. very, very good. Congratulations. Then um, phone also from Museo Dalí. Mm -hmm. Then they wanted to talk with me. Oh, that's great. Right. Then I phoned to them. They mm -hmm. said, "Well, uh, well, uh, you, I, I wrote this book, uh, mm -hmm. well, and they said to me, well, uh, yes, yes, uh, we read, the book. We read yeah. the book. because what happened? That the I think that all big companies, all big." Mm -hmm. Institutions yeah. follow everything people write about them. Yeah. Maybe they don't say nothing, but it's true that they want to. Well, they want to know uh, yeah. who is written about them. It's normal. And what say and all mm -hmm. that? No? And I said, well, don't worry because you know the the art, mm -hmm. the rob the robberies. Yeah, to, yeah, yeah, no? Mm -hmm. It's uh, back at the end. Don't yeah, worry. Yeah, yeah. It's, no, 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 we write the novel. We yeah, yeah the novel, yeah, yeah. and then I, I deal with them to uh, present the novel mm -hmm. in Museu Dalí. Okay. And, I and, did you do the presentation yes. mm -hmm. finally in Dalí? Well, the the best uh, the best um, background mm -hmm. to yeah. do that. Yeah. A good a scenery to mm -hmm. and uh, I found a person who was the Uh, I think it was the head, mm -hmm. he was the head of the um, uh, local police yeah. in, in Figueras. Mm -hmm. He also was writer, mm -hmm. and he mm -hmm. made the introduction. No? Oh, that's oh, that's. Then um, mm -hmm. before, before we mm -hmm. went, be I didn't know him, mm -hmm. no? just only talking on telephone, mm -hmm. and we went to take a coffee. Yeah. before And he said, uh, you know, I read the novel, sure, and um, I'm sure, that your proposal to, to for the robbery would work. Ah! <laughs> I, then I said, Well, what are okay. we doing here? Wasn't he wasn't afraid <laughs> that maybe someone took example of your instructions to do that? <laughs> it's a good strategy, no? Yeah, yeah, yeah. And then uh, I said, Well, what are we doing here? We robber. Qué Eh, el Lluís ens està explicant bueno, que la seva primera novel·la, que és eh, Robo en el Museu d'Alí, va bueno, està molt ben acollida tant pel cos de Mossos d'Esquadra, que tenien cert protagonisme a la novel·la, com per la, per la, pel Museu de l'I inclús li van dir el director del, del museu li va dir doncs, que l'estratègia que proposava per robar algunes de les obres d'art que, que hi ha allà, doncs que potser podia arribar a funcionar, així que bueno, jo li dic, Però, bueno i no... No va ser el director del museu, va ser el cap de la policia. Ah, el cap de la policia de la policia. Bueno, doncs de la policia Encara, <laughs> encara <laughs> més creïble sí, sí, encara més creïble perquè el policia pues, ha de saber ben bé si això és possible o no doncs bueno, it's bueno, eh, fantastic, no? Because first book it was a success. It's funny, it's funny. Yeah, yeah, it's yeah, funny yeah. because you have it's uh, interesting to write hmm. because you have um uh, feedbacks from yeah. people, no? Yeah. People who really focus in something that mm -hmm. you maybe don't give value. Yeah. Things that you just write to say well this is very important yeah. and no uh, people pass through yeah. and don't And on the other side, maybe a uh, little details that maybe you didn't take in account. Uh, yeah. uh, you can uh, receive some feedback. You know, oh, I like uh, really this uh, chapter yeah. or this mm -hmm. uh, when this character says that. Uh, that mm -hmm. or, okay. Basically, also th the the, mm -hmm. the characters. Mm -hmm. You know, when when I wrote the second book, yeah. I had some friends. Mm -hmm. Then I give. Uh, a script, no? Yeah, before publishing before, it. Yeah. Before publish. Mm -hmm. And um, one of the my friends said, "Well, uh, it's, it's okay, but you need uh, a debt uh, uh, The the some some someone has yeah. to be yeah. dead. Yeah, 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 And there is no dead. There is mm. no dead, so it's not quite. it's so interesting. It's not a <laughs> a black novel <laughs> yeah. without a dead. Yeah. It's, a, uh, it's not a, a, black novel. It's no? a black novel, yeah. Then, Maybe uh, right. I, I just thought about and mm -hmm. I wrote... I changed and, uh, changed? I, I, killed someone. And you killed someone. Yes. And then... <laughs> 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 You're a murder. <mother. laughs> <laughs> and then, uh, two weeks later, I mm -hmm. meet that, that girl mm -hmm. and said, well, did you think about my proposal? I said, yes. Uh, and what, what happened? No, I Kill Someone. I Kill Someone, now eh, I'm a criminal. don't Kill Vargas. No. I guess... Vargas, <laughs> Vargas, Vargas oh character. my God, it's a very good character as well. Yeah. Eh? Eh, um, well, Vargas, eh, eh, um, el Luis Campo ens està parlant del Vargas. El Vargas és un dels personatges que apareix a totes les novel·les també i bé, és algú que d'alguna manera dona suport a l'Alexia. És un ex-policià, m'equivoco, mm -hmm. és un ex-policià. Ex-policià nacional. Ex-policià nacional i, bueno, ell coneix moltes artimanyes i moltes estratègies doncs, per treure informació d'una manera molt subtil i d'una manera molt profitosa que a l'Alexia doncs, moltes vegades l'ajuda a arribar a aquells racons de la investigació que de vegades són inaccessibles. Lluís, doncs, què més ens expliques da, da, después, bueno, en de de després? Bueno, tense el rebol al Museu Dalí i Alexia, i los magnates de la comunicació, sí. Well, communication here. Mm -hmm. Eh, your comfortable <coughs> area. Eh? Well, in fact, uh, you know, the in all the five novels, de mm -hmm. characters maintained some of them, yeah. but maybe 3, 4, 5 eh were continuously mm -hmm. in, in, in the book, no? Mm -hmm. An eh uh, but uh, then Eh uh, there are some uh, some uh, questions that uh, Marc de book. For example, the first, "Roben al Museu d'Alí is the art." Okay. "De magnates de la Comunicación is communication all the yeah. industry of communication." Mm -hmm. "Barcelona zona 0" mm -hmm. is uh, all uh, speculation with uh, uh, with in the cities, no? Okay. Um, eh mágica" is technology mm -hmm. and uh, this the, uh, the last one el pulgar del diablo oh my god is, is a, is a, um, elections, no? it's it's elections a, uh, it's a, uh, how to manipulate the, the electors yeah well i was reading the book well it, uh, for our listeners and our viewers uh, the topic as uh, luis um have just said it's uh the um, how to manipulate or uh, the plot is to manipulate the electors in a way that the results uh, go from one way to another or, well i don't know and in the, it's a very very current topic because in a few days we are called to uh, to vote and in two weeks or three maybe well the first elections are the um, Catalonian parliament and the second elections and in two or three weeks the European parliament elections so well my question is uh do you think that right now it could be happening something uh regarding uh what you are talking about in your books? Are we being manipulating are we being um yeah manipulated I think so <clears throat> yeah in which way because um, you talk in your book you talk about artificial intelligence uh, you talk about influencers mm -hmm. and well tell us about it well um, if you see for example what happened in brexit yeah all the campaign in brexit mm -hmm. it was um, a manipulation manipulation a yeah. big manipulation mm -hmm. they launched um, fake news yeah and they repeat fake news and the fake news were in all the promotions in all the meetings yeah. uh, and don't you think that people or other politicians don't contrast this fake news or don't feel that they are manipulated in a way well they launch uh, there is a documentary in whose name is brexit no mm -hmm. and uh, they explain plain but uh, it was a company whose name is uh, Cambridge Analytica, yeah. Cambridge Analytics, mm -hmm. uh, who is disappeared because yeah. it was, mm -hmm. uh, they, you know, it was a company to manipulate. Mm -hmm. And then they make a study of, uh, especially people who don't go to vote. Yeah. And then they they get a lot of votes from that mm -hmm. people. But then uh, Boris Johnson and all the others who promote the the Brexit, mm -hmm. they launch, for example, they said every week. Uh, UK uh, pays 350 million euros mm -hmm. to union europea yeah. um, and then if we leave uh, UA then this money is going to be to the health uh, National assurance yeah. mm -hmm. that was uh, uh, it was some, uh, uh, totally fake yeah it was totally true. fake mm -hmm. and then later they recognized it was fake but that's, that's a shame because as you said in your book, uh, the most of the people in UK regret Brexit, but now there's nothing they can do, or at least by now. Mm -hmm. So it's no. a shame. Uh, once they vote, uh, you know, it was uh, but they, they win uh, 100,000, more than 100,000 votes yeah. from people who could trust. Yeah, yeah, yeah. Then they said, for example, if we continue in uh, mm -hmm. U.A., um, 400,000 people from Turkey mm -hmm. is coming to U United Kingdom. Yeah. Then, you know, it was fake news. It was a way to manipulate, yeah, yeah, yeah. maybe not with uh, uh, artificial intelligence, mm -hmm. but it was some years ago, no? Then, I, I, I'm sure that in the future, mm -hmm. um, artificial intelligence, it's going to be... Uh, Yes. There is a, a sentence in your book, and it is said by Paul. Paul is another uh, one of the characters of the book that says, mm, Artificial intelligence is not a, pas a passenger trend, it is something that will change our life, our lives as Google did. Do you really think that uh we are in the process to change mm -hmm. the way to communicate, the way <coughs> to uh get in touch with the others, the way to get the information because of the artificial intelligence? Mm -hmm. Yeah? Yes. Tell us how. No, I think that um, you know, all technology, mm -hmm. you know, technology changes uh the society. Yeah. Uh, if you uh, use for example your mobile phone, for example, no? change mm -hmm. lot. No? Eh, yeah. uh, WhatsApp. Eh, uh, first was Skype, no? Yeah. But, for example, many old people mm -hmm. who has uh, son, daughters, or, or grand, grand sons, mm -hmm. no? Mm -hmm. Abroad. Mm -hmm. they, uh, I, I, know because I know some of these people yeah. eh, um, in, my, in Barcelona, mm -hmm. neighbors mm -hmm. of me. They said, can you uh, install me Skype Yeah. because I want to talk with my daughter, yeah, yeah, yeah. she's in London, mm -hmm. then, uh, well, they, they connected. Yeah, they, yeah. Th That changed the life. Yeah. People, all people, no? Mm -hmm. Who maybe is not used to technology, mm -hmm. if they see, see some... Uh, uh, facilities, facilities or some they, useful, uh, yes. For example, uh, Google Maps, no? Yeah. It's Google very useful. Maps, yes. Who is not using Google Maps? <laughs> <now> to arrive. <laughs> yeah. eh? yes. And then um, I say that technology changed our lives. Mm -hmm. And uh, uh, artificial intelligence is another uh, scenario. <laughs> technology is going to change our lives yeah. in many ways. In many ways. Okay. For example, I don't know, but uh, you have many examples. You you have all examples. For example, you remember TomTom? -tom? Oh yeah. TomTom. Uh, -tom, yeah, uh, how to go from here to there. Yes. Well, it uh, was destroyed by like Google, Google Maps, yeah. <laughs> This is going to be the future, no? Yeah, yeah, the technology yeah, yeah. is going to transform many ways to... Yeah. The activities, no? yeah. El Lluís ens està explicant perquè una de les una de les estratègies que estan utilitzant en el darrer llibre que ell ha escrit per manipular la decisió de l'electorat és a través de la intel·ligència artificial. Eh, aleshores bé ens està explicant que ell sí pensa que la, la intel·ligència artificial canviarà les nostres vides, com ho va fer Google i com ho han fet altres canvis eh, canvis eh, provocats per la tecnologia. ens està parlant de persones d'edat avançada que segurament eh, si no no fos eh, per, aquestes, eh, per aquestes aplicacions com Skype o, bueno, durant la pandèmia, que ens van ajudar moltíssim, no?, aquestes plataformes a través de les quals ens podíem comunicar i podíem intercanviar ja inclús imatges, doncs persones grans que es poden comunicar amb els seus fills d'una manera molt diferent gràcies als avanços tecnològics. I que la intel·ligència artificial, òbviament, canviarà les nostres vides, com ho va fer Google i d'altres.